warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Perkenalkan, nama ulun Saukani dengan NIM 190103020350. Di sini ulun handak menggawi tugas, yaitu membuat video menjelaskan atau menerangkan tafsir surah An-Nisa ayat 136 dan surah Al-Baqarah ayat 177. Ulun handak membacakan ayatnya dulu lah, yang mana yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi. Ya ayyuhalladzina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi, nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir, wal yaumil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Yang artinya, oi urang-urang nang baiman, tatap haja, anu, baiman lawan Allah, lawan Rasulnya, lawan kitab-kitab yang sudah Allah turunakan kepada Rasulnya, serta kitab yang sudah Allah turunakan lawan Rasul sebelumnya. Lawan barang siapa yang kafir lawan Allah, lawan malaikat-malaikatnya, lawan kitab-kitabnya, rasul-rasulnya, dan hari kiamat, maka ngintu urang yang telah sesat sejauh-jauhnya, urangnya tu jauh banar sesatnya. Jadi, penjelasan dari ayat ngintu atau tafsirannya lah bahasanya tu. Oi urang nang baiman, nang baiman yang dimaksud dalam ayat ini, urang yang beriman pada saat ngintu, atau urang yang baiman lawan Allah setelah waktu ngintu, atau urang yang baiman sebelum waktu ngintu. Artinya tu kapan haja masuk dalam surah ngini yang dimaksudnya ni. Maksudnya yang beriman ngintu, yaitu urang yang beriman lawan Allah, beriman lawan nabinya atau Nabi Muhammad, lawan seluruh nabi yang 25 ngintu nah, 25 nabi dan rasul, lawan kitab-kitabnya yang empat, yaitu kitab Al-Quran, kitab Taurat, kitab Jabur, lawan kitab Injil. Kita ngintu harus percaya dengan takdir, seperti takdir baik, takdir buruk, dan setelahnya ulun handak membacakan tafsiran yang kedua, yaitu surah Al-Baqarah ayat 177 yang bunyinya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghribi. Qibalal masyriqi wal maghribi walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyi wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama, zawil qurba wal yatama wal masakini wabnas sabil. Wabnas sabili wasa'ilina wa fil riqabi wa aqamas salata wa ataz zakata wal mufuna bi ahdihim iza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad dara'i wa hinal ba's ulaikal ladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Selanjutnya, ulun handak membacakan artinya, yang mana artinya itu berbunyi, Lain muha kita yang mahadapakan ka timur atau ka barat, ngintu adalah kebaikan. Maksudnya ngintu, kita sambahyang ngintu bukan hanya ngintu kebaikan, akan tetapi kebaikan ngintu yaitu beiman lawan Allah, lalu beiman lawan malaikat-malaikatnya, malaikatnya yang 10 ngintu nah, lawan kitab-kitabnya, lawan nabi-nabinya, lawan menyumbang harta yang kita cintai kepada keluarga, kepada anak-anak yatim, urang-urang miskin, musafir yang membutuhkan pertolongan kita, lawan urang yang meminta-minta, kaya buhan pengemis, buhan pemulung, dan sebagainya. Dan memerdekakan hamba sahaya atau budak, kaya habis itu kaya mendiriakan salat, kaya sembahyang lima waktu, lawan kaya menunaikan jakat, baik jakat fitrah ataupun jakat wajib, dan orang-orang yang menepati janjinya apabila inya berjanji, lawan orang-orang yang sabar dikala ada kesusahan, kesempitan, penderitaan ketika dalam peperangan. Buhan ngintu urang-urang yang beiman atau urang-urang yang bujur, mereka ngintu urang-urang nang betakwa. Selanjutnya ulun handak membacakan tafsirannya. Ada yang tadi nih artinya masih. Yang mana tafsirannya ngintu, bukanlah muha ikam ngintu ikam hadapakan ke arah timur. Maksudnya adalah arah Ka'bah atau Baitullah yang ada di Mekah, yang kita ibaratnya tuh diulah kiblat lah pada wahini kita sambahyang kalo tuju ka kiblat kaitu nah. Habis itu atau rumah suci atau Baitul Maqdis. Baitul Maqdis tu letaknya di Palestina. Dahulu pada zaman Nabi itu sempat anu sembahyang ngintu hadap ke Baitul Maqdis. Kemudian karena ada beberapa alasan kalo dipindahi pulang ke Ka'bah, ke Ka'bah yang ada di Madinah ngintu nah. Habis itu lawan jua Hafsah lawan Hamzah membaca yang tadi, ayat tadi ada kebenaran sebagai yang telah ditetapkan ngintu, yang artinya ngintu orang yang benar itu adalah orang yang percaya akan Tuhan, lawan hari akhir, lawan para malaikat, lawan kitab-kitab, lawan para nabi. Dan di situ ada ayat yang membahas tentang atau tafsiran yang membahas tentang kecintaan uang, yang mana bila kita mencintai yang di atas tadi, maka harta dunia itu akan mengikut haja lagi lawan kita. Kita itu kada susah payah lagi kaya berusaha di dunia itu nah untuk mendapatkan hartanya. Asalkan kita beiman lawan Allah tadi, kita ngintu beriman lawan apa, enam rukun iman tersebut. Lawan jua kita ngintu bila sudah beisi harta yang cukup, kita ngintu handaknya bersedekah lawan urang miskin, lawan keluarga, sedekah lawan urang yang kaya musafir, kaya perjalanan jauh untuk kaya menuntut ilmu, kaya sagan kebaikan lah perjalanannya ngintu. Lawan jua bila cukup harta kita ngintu, kawa haja kita tuh kaya disuruh memerdekakan budak atau hamba sahaya supaya inya kada tekekang dari tuannya kaitu nah. Jadi inya bebas untuk beribadah, untuk begawi kaya urang jua. Tapi mun wahini kadada lagi yang kaya itu. Pada zaman dahulu haja, pada zaman Nabi. Lawan kita ngintu diwajibakan membayar jakat, kaya jakat harta kaya emas, kaya jakat binatang ternak, kaya jakat tumbuhan, buah-buahan, dan lain sebagainya. Itu wajib kita bajakat bila sampai nisab, lawan sampai haulnya, lawan mencukupi syarat-syarat yang telah ditentukan dalam Al-Quran. Habis itu, kita harus mematuhi atau menepati janji. Apabila kita ngintu berjanji lawan urang kalo, berarti kita wajib menepati janji ngintu. Bila kita kada menepatinya, maka kita akan mendapat dosa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lawan jua, insya Allah, bila kita yang sudah melaksanakan yang di atas tadi kalo, insya Allah ketakutan, kaya penderitaan, kaya kemalangan-kemalangan yang macam-macamnya ngintu nah, insya Allah dapat haja diselesaiakan masalahnya ngintu. Ibaratnya itu kaya ada solusi, ada masalah pasti ada solusi. Mungkin itu saja yang dapat ulun sampaiakan. Apabila ada kesalahan, ulun mohon maaf. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.